Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov na. Kuj yog tag kis no ces kuv sawv ntxov ntxov los hauv pob kws, yuav coj mus muag ib pliag kaj ntug no na. Ces nej tsoom niam tsoom txiv tsoom saib sawv daws, nej ho caum caum kuv thiab os. Tam sim no ces kuv rau lub taws lawm ces kuv ho yuav los muab lub aub teev rau yuav hau pob kws ib pliag no ces yuav coj mus muag na. Tam sim no ces kuv lub kaub pob kws mas npau lawm ces kuv yuav pais saib seb zoo li cas na. Ces kuv yuav muab npo thiab yuav muab daus tawm rau hauv lub thoob, muab tso rau lub thoob no na. Thoob no kom es nws txhob no txias sai sai ces tsuas tshuav ib qho nyob rau hauv no. Npo rau hauv lub thoob no ib teg no ces tshuav qhov ntawm lub lauj kaub me me ais ntawd thiab ces mam li muab hau ua ke kom tag ces mam li muab ntim hnab yuav coj mus muag ua ke. Kuj yog tias tsis muaj lauj kaub loj thiab ces kuv lub yog lub ntawm no xwb ces nws ho me me ais ho hau tsis tag thiab ces ho mus qis lawm lub no los ces ib lauj kaub ho hau tsis tas, ob lauj kaub ces ho tsawg tsawg lawm na. Ces kuv kuj muab ua ob lauj kaub ces kuj tshuav ib qho me me ais rau ntawm lub lauj kaub, kuv lub lauj kaub me ntawd. Ho lub no ces yog lub kuv qiv los xwb ces nws kuj tsis tshua loj pes tsawg thiab tab sis ho hau lawm ib nyuag ntau zog kuv lub. Tus txom nyem ces twb tsis muaj lauj kaub siv tseem mus qiv lauj kaub los hau pob kws xwb na cov phooj ywg na. Ces tam sim no kuv ho muab cov ntawm lub thoob no npau tag lawm ces kuv ho muab cov ntawd. Nyob zoo rau zog ntxiv na. Kuj yog puag ta ces no tsis muaj neeg yuav nyob kuv thiab los tam sim no kuj yog nws no tsov tsawv tsawv thiab. Ces txiv kawm tsawv li ib qho ntawm no thiab los pub qaib pub os na. Pub npua ib yam thiab los pub nyuj thiab na. Cov nyuj sib nraus nyob hauv nkuaj lawm ces txiav cov kawm tsawv pem toj siab li no thiab los suav pub qaib pub nyuj pub npua los kuj tsis laib yuav thiab. Kuv tsis muaj txheej muaj ze muaj viv muaj ncaus nyob qhov twg thiab ces nej ho los pom kuv no los nej ho pab caum caum kuv thiab na. Nej cov muaj viv muaj ncaus ces luag niam muaj neeg hu rau luag, luag niam muaj neeg xam ub xam no rau luag, yus ces nyob tsuag no twb tsis muaj leej twg hlub yus thiab, yus twb tsis muaj leej twg nyob qhov twg cov phooj ywg. Es nej leej twg ho saib pom kuv no los nej ho pab caum caum thiab pab tiv tam kuv thiab. Coj yus lub neej txom nyem ces yus tu tu siab li no. Nej sawv daws nej ho zam lub txim pub kuv thiab. Kuv ho los hais no ces kuv tu tu siab ces kuv ho quaj quaj li no rau nej tau pom lawm thiab los thov nej zam txim pub kuv thiab na. Txiv ntau rau kuv cov phooj ywg thiab na. Twb yog hais txog lub neej yus tsis muaj viv muaj ncaus muaj txheej muaj ze nyob qhov twg los thiab ces kuv ho tu tu siab rau hauv no thiab os. Nej tsoom saib nej saib pom nej txhob xav li cas na. Txog lub neej yus niam tsis muaj viv muaj ncaus, yus niam yus txiv los niam tsis sib hlub, niam sib nrauj tag, niam tsis nyob ua ke. es nws tsis pom qab. Yus ua cas rau yus niam yus txiv, yus los niam tsis muaj ib tug viv ib tug ncaus ib tug txheeb tug ze ib tug kwv ib tug tij nyob qhov twg los cov phooj ywg, hais txog thaum twg ces tu tu siab os. Los cov niam muaj nkauj muaj muam muaj txheeb muaj ze nyob, ces los niam muaj tus hlub muaj tus tes rub luag yus ces txom txom nyem. Txom txom nyem yus twb tsis muaj txheeb muaj ze, muaj viv muaj ncaus muaj nyab muaj nus qhov twg pab yus. Yus nim tu tu siab rau yus tus kheej tias cas yus nim tsis zoo li luag tej os. Luag tej muaj muaj viv muaj ncaus muaj nyab muaj nus ces luag tsis muaj qhov twg los luag niam tias luag twb muaj tus viv tus ncaus no, mam hu mus rau thiab los puas pab yus ib qho. Ho yus ces yus niam tsis hlub yus ces twb tsis muaj leej twg hlub yus li os cov phooj ywg. Es kuj yog hais tias kuv pais muaj muaj pob kws, muaj xwb los nej tsoom saib sawv daws nej ho saib pom nej txhob xav li cas nej ho pab caum kuv thiab na. Twb yog kuv es txog yus lub neej ces tu tu siab los los kuj muaj li nej pom no li os. Yus niam tsis quaj los yus lub kua muag niam twb teev tsis tau yus twb quaj lawm. Cov niam muaj niam muaj txiv pab luag ces luag ua neej los luag tsis txom nyem, yus li yus ces niam txiv niam tsis sib hlub, es twb tsis muaj leej twg pab yus, yus los niam tsis muaj viv muaj ncaus nyob qhov twg hlub yus, muaj txheeb muaj ze nyob qhov twg li. Txog ces tu tu siab os. Es lawv yees yees li no rau nej tau saib, nej ho saib pom no los nej txhob xav li cas na. Kuv lub ntsej muag ces niam yeej ntsej muag zoo siab, nej saib ces niam tsis yog ntsej muag muaj kev txom nyem os, tab sis kuv lub siab ces yus yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws li. Yus lam tawm rooj plaws yus lam ua kws ntxhias xwb, los txog hauv lub vaj lub tsev ces yus txom nyem siab ntsws tshaj plaws li na. Yus tsis muaj tus txheeb tus ze rub yus tes, yus niam txom txom nyem, yus twb tsis muaj vaj muaj tsev nrog nyob. Lam tuaj khaws tej nyuag tsev no nyob xwb, tej nom tej tswv los lawv twb tsis xav pub yus nyob rau ntawm no los. Tab sis yus niam tsis muaj nyiaj mus ua vaj ua tsev, es thiaj tsis lam nyob rau ntawm no rau luag ntxub rau luag cem yus xwb na. Es tu tu siab li os, kuv ho yees yees li no rau nej pom no los nej ho txhob xav li cas thiab os cov phooj ywg. Ntsia kuv ces twb tsis ntxim txom nyem os, tab sis qhov tseeb tiag ces kuv haj yam txom nyem tshaj cov twb tsis zoo tes zoo taw na. Mus ub mus no los yus twb tsis muaj daim tsheb nrog luag hnav, twb tsis muaj sab khau nrog luag rau yus os. Yus mus ib roob tshoob ib roob kos los yus niam tsis muaj ceg tshiab nrog luag hnav mas yus niam txaj txaj muag rau lub teb lub chaw. Hais tias ces yus niam tsis zoo li luag tej os. Tu tu siab es lawv ho muab yees yees rau hauv no xwb na. Es cov pob kws twb ho yuav siav lawm thiab ces kuv tuaj mus muag, nej ho los kuv peb mus muag pob kws ntiaj ke rau puag nram tshav nyob hoom na. Txog yim hnub no niam niag txiv twb tsis tau tuaj mas luag tseem tsis sib hlub, tsis muaj chaw cia siab, tu tu siab xwb. Tam sim no ces kuv tseem muab cov kav tsawb thiab pov ntawm no na. Cov kav tsawb thiab tshuav ib qho pob kws, hmo kuv mus ntais nas tsuag noj noj cov pob kws li os cov phooj ywg. Nas tsuag noj noj ces kuv kuj muab cov nas tsuag noj noj no los ntais thiab los tshuav pub qaib pub os na. Twb tsis muaj npua tab sis tsis muaj tsis pub qaib pub os li ces thiaj li tshuav kav tsawb saw pob kws thiab ho saw ib qho mov ntawm no na. Ces kuv ho yuav muab cov pob kws no npo tso. Kuv muab npo ua ke ces kuv ho muab hlab cov kav tsawb rau. Mus ntim hlab. Muaj dab tsi, muaj dab pas tais no npo xwb os. Tam sim no ces ib thoob pob kws li nej pom ntawm no na. Ib pliag kuv mam li los muab ntim hnab yas na. Mam li los muab ntim hnab yas. Ces kuv yuav muab cov dej qab tsu no hlab, cov dej kua pob kws no hlab, cov pob kws thiab cov no. Ces kuj yog nag hmo tshuav ib co kuv hau rau peb noj ntawm no tsis tag ces txias txias ces kuv yuav rov qab muab coj los rhaub kom nws sov sov na. Nyob zoo, tam sim no ces kuv kuj yog los ntim lawv pob kws na yom, tam sim no ces kuj yog yuav ntim cov pob kws no coj pem noj na. Ces nej caum caum kuv ntim pob kws ke na. Cov loj loj ces ntim tej plaub xwb na. Me me ces ntim tau 28 lub. Me me ces ntim tau 28 lub. Tej pob li no na. Ces has qhov ces pem kom tsis tau pem. Them teb thiab os, tab sis cov pob kws ho tseem siav siav kawg nkaus li thiab ces muab ntais coj mus muag ob lub phav, peb puas zoo nyiaj mus xauj teb puag nram teb seb puas zoo them teb li cas no ces thiaj li ho Ces kuv ntim ne kuv cov pob kws li no na, ces kuv yuav los muab suav seb muaj tsawg hnab os. Neb caum nrog kuv suav pob kws thiab na. Ib hnab, ob hnab, peb hnab, plaub hnab, tsib hnab, rau hnab, xya hnab, yim hnab, cuaj hnab, kaum hnab, 11 hnab, 12 hnab, 13 hnab, 14 hnab, 15 hnab. Ub, tab tom laib kiag 15 hnab os cov phooj ywg. Ces nej caum nrog kuv peb pais muag pob kws ua ke puag nram tshav nyob hoom, tab laj tshav nyob hoom puag nrad na. Pais muag pob kws na, nej nrog kuv pais muag kuv cov pob kws na, seb puas laib muag. Hnub no yog hnub vas thib 3 no thiab ho yog dab tsi, hnub Sunday yom. Thaum twg ces xyov puas laib muag pob kws li cas ces nej nrog kuv pais seb puas laib muag li cas na. Muag pob kws puag nram tej laj Looj Ceeb na. Xwb xa li vas. Mi แต่ว่ายังเป็นม่านน้อยๆ นะ Ces tus wb no, tus wb nrog no ho pab yuav ob hnab na. Ces yuav ob hnab pob kws ces kuv ho yuav pais muag rau puag tom kev mus rau puag nram tshav nyob hoom Looj Ceeb no seb puas muaj neeg pab kuv yuav pob kws li cas na. Ces nej caum nrog kuv pais muag pob kws ua ke os cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv thiab tsoom saib. Tshav kub kawg nkaus li thiab ces twb txog ntawm kev no kuj yog lawv yuav ob hnab ces lawv 10 phav nyiaj thiab na. Lawv 10 phav nyiaj dua thiab na. Tus wb no kuj rov pab yuav ob hnab thiab. Lawv ib co tod twb ho pab yuav thiab ces tshuav plaub tsib hnab xwb thiab na. Yog nyiam nyiam noj pob kws ces lawv pab kuv yuav ntau xwb thiab. Ces kuj laib muag ib pob ntawm no thiab na, ntawm lub hab Xeev Tauj nyob hauv Looj Ceeb no na. Twb txog ntawm no ces noog lawv, lawv puas pab yuav thiab na. Xaij vam, ib peb ne, thaum neej 5,000. Ob cov thoom ko, thoom diav no lawv kuj pab yuav ib hnab thiab. Xwb laim ces ua li kuv hais, nplog nyiam noj ntau ces nplog yuav ntau xwb na. Lawv pab yuav ces ho muab lub no pub rau lawv tus me ab noj thiab. Lub no yog lub kuv muab ntim tuaj tso hauv no rau lawv saib xwb na. Me nyuam ab nploog. Twb muag yuav tag thiab na, ces tshuav me ntsis thiab ces tshuav li ob hnab peb hnab tej thiab ces pais puag nram no seb puas neeg pab kuv yuav cas na. Ces tsom tsom Looj Ceeb nej nrog kuv pais muag pob kws thiab ho tsom tsom Looj Ceeb nej saib na. Tshav kub kub kawg nkaus li os. Twb xav tias xyov tsam tsis laib muag pob kws no tab sis cov lawv nyob ces lawv kuj ho pab yuav thiab ces kuj twb yuav tag thiab. Ces ua tsaug sab plaws li, muaj cov nplog no hauv Looj Ceeb no, lawv kuj pab yuav pob kws noj thiab ces kuj tsis laib mus txog puag nram tab laj heev thiab. Peb nyob Looj Ceeb ces peb ib lub hoob xim yog lub nyob ntawm kev no na. Lawv tias lawv hais npaum xav li ib lus 500 na yom. Ces koj npaum ntau lawm ces kuj raug ntau, ho koj npaum tsawg ces yeej tsawg tsawg thiab na. Lub no peb xim txhuv thiab npaum pob kws na. Tsis muaj zeb zos lawm ces npaum hoob xim no pub qaib pub os ho pub npua lawm thiab na. Lawv kuj tseem yog, lawv kuj yog kuj tseem ua tsev nkauj npua taug tshav nyob hoom li nej pom ntawm no thiab os. Tseem muaj npua nyob hauv li na. Nram cov dawb dawb ntawm no ces yog puag nram tab laj na. Ntawm no ces yog ntawm txoj kev loj, txoj kev loj nyob ntawm tshav nyob hoom ib sab ntawm no. Ces nej nrog kuv pais puag nram seb puas muaj neeg pab yuav pob kws li cas na. Muaj tsuag tsuag thiab ces yuav los pais noog tus txiv hlob Hmoob Lauj, nkawd nyob rau puag pem Phav Nau pem no, seb nkawd cov teb no nws tus ntxhais tus vauv los yog tus niam hluas tus txiv hluas nkawd yom, sib nrauj tag no ces tsis muaj neeg ua cov teb no ntau no ces wb daim kuj yog tsis kub thiab ces no wb tsis mus ua puag nram wb daim nab cuaib lawm ces wb ho yuav mus ua tus niam hluas thiab tus txiv hlob lawv li nyob rau puag nram Nab Qhav na. Ces ib pliag no kuv muag pob kws tag no ces wb ho yuav rov qab mus saib teb seb puas tau zoo them li cas ces wb yuav mus them teb lawm na. Lawv cov hab pub thawj na ua tau cov tsev zoo zoo li ntawm no lawv yuav ua muag khoom na, muag khoom xooj khoom nyuaj ntau ntau ces lawv kuj yog nyuam qhuav ua lawv cov tsev no xwb thiab. Tam sim no ces kuv ho yuav mus rau puag tim tab laj tim no ces kuv peb yuav ib hnab a has rau mus pub qaib pub me nyuam os na. Tsis muaj nyiaj yuav hnab loj ces yuav ib hnab me me ais coj mus pub tag mas rov qab tuaj yuav dua xwb. Tshuav pob no ces lawv pab yuav ces tag os, ces yuav pais tsev na, tuaj txog ntawm tab laj Looj Ceeb no dua. Ces kuj tag lawm thiab ces yuav rov qab mus tsev os. Ces nej caum nrog kuv mus saib Looj Ceeb ua ke na. Thib no ces kuj yog kuv kuj muag tas kuv cov pob kws na, tshuav kuv lub kawm qhuav xwb thiab os. Kuv ntim laib yog 15 pob ces laib 75 phav ntawm no na. Kuv cov nyiaj, cov nyiaj kuv muag khoom laib 75 phav no na. Kuj muag laib no xwb ces coj los qhia qhia rau nej sawv daws tau paub thiab yom. Ces kuj laib muag no 5 phav ces kuj muag tag cov pob kws ces laib 75 phav ces kuv tsis muaj rooj tsheb yuav sam mus xauj teb yom, li puag ta kuv hais, wb yuav mus saib tus txiv hlob nws li teb thiab yom, ces no tab tom laib qhov nyiaj no coj mus yuav roj pais xauj teb thiab seb nkawd tu teb li cas rau wb ua thiab no. Kuv ho los yuav a has ntawm no no ces tsis muaj a has, tsis muaj a has tag lawm no ces lawv tseem tsis tau mus yuav a has los no ces kuv mam li ho mus puag pem tab laj no Nyab Laj pem seb lawv puas muaj li cas no ces. Ub, cas lawv kaw lawv lub hab no twb tsis muaj a has muag pub qaib li thiab os cov phooj ywg. Muaj cov tseg txhuv tod lawm xwb thiab. Ces ntshe lub hab no lawv kaw thiab ces ntshe tsis laib a has pub qaib thiab os. Kuv ntim laib 15 hnab pob kws ces kuv kuj yog pais muag laib no, kom nyiaj 75 phav no, kuv cov nyiaj kuv muag pob kws laib qhov no na, 75 phav ces twb tias yuav coj los yuav ib hnab a has rau wb pub qaib thiab pub me nyuam os no tab sis lawv tias tsis muaj thiab, kaw hab lawm ces tsis muaj a has muag ces yuav tsis laib yom. Ces tab tom laib qhov no rau wb ho yuav roj coj mus xauj teb li kuv hais xwb na. Es ua nej tsaug nej lub sij hawm nej ho caum los saib kuv thiab. Peb ho mam li sib ntsib dua lwm zaus thiab lwm daim video tshiab thiab na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.